going to be messy. 메시. 이게 뭐예요? This is from Bridget. By Michael's mother. Is it mine? 아 진짜? 우와. 와. 우와. 아. I just recognize your culture. Give the gift to the woman, girls. The jewel, like earring and necklace like that. I didn't know it. I made a mistake. Yes. What is it? Oops. 이건 뭐예요? 아, 이거 바닐라? 아니요. 바닐라 아니에요? 우와! How many are they? Wow. 우와! This is some special sauce from upcountry. I had to put in practice because I was eating it at home. 아, it is really sauce. 오! 오! 와. Do we have? No, no. No, that's not. 그치? We don't have it. 와, 신기하다. 이건 뭐예요? 커피. 예. 와. This is from Jackie. Ah, really? Yes. Thank you, Jackie. This cup is good. So mom gave me these. Ah, nice. It's one of the spices. Ah, this is what I wanted. Spices. 잠깐만요. Thank you. That's actually dropped, right? Ah, really? Dropped. I love spices. 우와. 드라이 믹스. Mom gave me this as well. 뷰뷰뷰 2개. 감사합니다. 감사합니다. And then I finally got these here. These are what my aunts in France made. 오, 진짜? 와. 잠깐만요. 이것도 잘 그렸다. 이거 뭐지? 오. Did I see this before? I don't know. I don't think so. Which one is it? 이거. Yeah. Those are what I can. 아, Claire must like it. Brownies. That's all brownies. All the same? Ah, yes, yes. Okay. And what are these? Claire, you want this? 진짜 많다. 우와. 이거 좋아? 잠깐만요. 클레어, 이거 봐. 아이고. 이거 봐, 클레어. 이거 진짜 맛있어. 뭐야? I thought this is like this size. No, 1 liter. I think 1 liter. Vanilla essence. Wow. I thought this size, like this size. I never seen this size of vanilla essence. Claire, it's yours. 와 대박이다. 이건 뭐예요? 아 난도스. Yeah, that's the medium one. 와 이거. 와 대박이다. 이건 뭐지? 커피? Yeah, that was from my brother. I'm just showing you everything I got. And then that was The box is like this. Africa. Never seen this outfit. Oh.
want me to go with the salt company. 이거 Okay. 레몬. 아 이거 커피야? 오 커피. For when friends come to our house and they think they're cool. 이거? This is different one. 이거랑. 와. 와 이거 맛있어요. And I got this from Graeme. Who's Graeme? Kira's dad. 아. 우와. This is from Cape Town. Africa first sea. Whoa. Whoa. 감사합니다. Thank you so much. honey. I got my rugby ball. Yes, you need it. You need it for your luck. I'll keep it on. Do you drink brandy sometimes? Yeah. We don't have brandy here. 진짜? We don't have it. Okay, show it to me. And these are snacks from Bridget's. 뭐지? 아하. 믹스나. Here is things for your mom. Thank you. 맞아 이거. You told me this. Yeah. And my mom made these. 와. Oh, great. It's great. Yeah. 이거 it's really a nice idea. Yeah. Let's put them there. 요거랑 요거. It's nice idea. 이거는 고마 선물. 여기가 조금 특이해요. 이렇게. 진짜 얘네들은 이 친구들은 나무로 된 거 되게 우드는 진짜 많아요. 진짜 우드. Real wood. Was it expensive? 2만원, 3만원? More than 2만원, 3만원? No. Like between my one and my one. 아, that's still better. 오케이, 이거는 뭐지? 뭐가 들어있을까? Don't forget this one. 네, 아우요. 이거 근데 여기는 별로 퀄리티가 좋은 것 같아요. 이거 손으로 잘랐나? 손으로 만든 건데 뭐야? 어설픈데. 됐나? 어설픈데. 이렇게 아프리카스럽죠. 와, 이게 그 유명한 아머룰라. 와, a bag. 아, it's a leather. 더워서 샤워하고 누워야 될 것 같아요. 그쵸, 저기 뒤에 있는 에어컨을 틀면 되는데 지금 에어컨 너무 많이 세가지고 그래엄이 감기 걸렸어요. 콧물이 폭. 그래서 지금 그냥 샤워하고 누워야 될 것 같아요. 비행기가 28시간 걸려서 왔거든요. 레이오버를 한 번 국내선 타고 두 번, 세 번에 왔으니까. 그래서 지금 굉장히 피곤해요. 잠도 못 잤대요. 그래서 지금 샤워하고 아예 누워버렸어요. 언박싱하고 다 그냥 끄집어내고 빨리 자 이거야 선물이야 하고 가서 자고 있어요. 진짜 덥다. 어떡해. 자, 건강에
행운을 빌으며 자 여기서 끝.